Асхыс аймаандағы депутаттар чӧбінің чыылиинда Украинада тынын пир салған чааҷы Владимир Кайбаровтың сӧбірезін ӧнетін хығырғаннар. Хазна президентінің чахиинаң матыр чир-суғҷыбыс Махачыланыс орденінең таныхтатхан. Владимир ирткен чылда пос кӧңнінең ӧнетін чаа операциязына парарға чарадығ алған. Че октябрь айда Украинада махачылар ӧлімінең чат халған. Матыр ирен аарлығ сыйыхты хаҷан даа холында тутпас. Аны сӧбірезі ибде хайраллир. Ол тӧлдең тӧлге пирілер. Владимир хаҷан даа палаларына турыстығ кӧзідім полар, таныс арғыстарының сағызында чуртир, паза хазнаның тархынында хаҷанға даа халар. Пап полған мағат кізі. Ол праздник, прай ниме, тобит ӱгренген. Мин паза позының хада, харындасым парғабыс хада ойнирға. Ол пісті всё время соревнованиезер записывать полған. А до этого ол тоғынған, ну, хырин-паан всё время хада полған. Всё время чӧргеннер ікӧлең. Пірдее мында хомай полбаан. Но ол герой пістің. Всё время халар пістің хада. Мағат ол кізі полған. Пістің тігі чылда, октябрь айда ӱрен, нимеде, Украинада, паза піс пӱӱнгі кӱнде килген орден Мужества. Аның ӱчӱн піс хығырғабыс аның ипчізін, Ирина Васильевна Кайбарова, ағаа прай пирілген. И Севкинні чоохтирға, я, сӧсті тап полбинчабыс. Хайди оларға чоохтап пирерге, хайди оларға ам чуртирға. Вот, аның ӱчӱн, ну, пістің Министерство обороны, ну, сағынған, хайдағ че тол полған анда, хайди ол чааласхан. Вот, аның ӱчӱн орден Мужества піс пирербіс. Депутаттарның тиістігі чыылиинда аймах ведомстволар ирткен чылның салтарларын иткеннер. Кӧзідімге, аймахтағы полиция устағҷызы кӱжӱрлер халғанҷы туста уғаа тың хазыр хайынчалар тіп чарытхан. Ирткен чылда ла аймахта 80-ға чағын андағ сайбағ пол парған. 17 миллион азыра салковайға ӱрек иділген. Аннаңар устағ-пастағларға орыннарда чарыдығлығ тоғыс ӧткін апарарға кирек. Кӧп палалығ паза чуға чуртапчатхан 26 сӧбіре алынҷа хайығда тудылча, 33-ін учёттаң сурыбысханнар. Анаң даа пасха салтарлар пу сессияда пирілгеннер. Полған на искірігҷе сурығлар пирілген алай ба пӧгілбеен киректернең полыс пирерге айланыстар иділген. Асхыс аймаанда ідӧк ээзі чох адайлар сурии хатығ турча. Оларны чарым чыл хайығда тудып, хылыхтары алыспаза, узудыбыс турарға. Андағ чӧпнең депутаттар ӧӧркі чӧпсер айланыс иткеннер. Анда пос чӧрчеткен адайлар хоостыра республикада наа закон аларға кирек тіп пазылча. Кӧп ахча парыбысча пу адайларға. Мынаң апарыбысчалар, анда приютта тутчалар, прай анда процедура итіпчелер, я, анаң нандыра апарчалар. Хайдаң ал полғаны, нандыра апарчалар. Аның ӱчӱн мин сағынчам, тоғыс, ну, иди, ну, хомай тоғынча. Результат чоғыл. Вот аның ӱчӱн піс, ну, инициатива уже сығыбыс пу не, ну, пу сессияда. И сағынчам пістің, что пістің ӧӧркі чӧбінің депутаттар пу пістің инициативада, ну, хайди, поддержат орыс тілін. Пӱӱнгі кӱнде республикада закон хоостыра ээзі чох чӧрчеткен адайларны тудып, ӱнетін кӧрілген орыннарзар апар салчалар. Анда оларны сыныхтап, кирексіністер хоостыра имнеп, таңмалап, 33 кӱн пазынаң хайдаң ағылғаннар, олох орында позыдыбысчалар. Соонаң олох адайларны тудып, пу тоғыс хатап апарылча. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.